Hunahunaa Daw. Usa nga programa nga nagdadara hin pakapukaw hiton hunahuna ngan halarom nga komentaryo mahitungod hin mga isyu nga aada hiton aton komunidad, sosyedad, ngan politika. Hunahunaa Daw. Programa nga naghahatag hin matinud-anon nga opinyon ngan malipayon nga pag-usisa han mga importante nga butang nga aada ha aton kinabuhi. Ginpapanuyo han Hunahunaa Daw nga magin plataporma para ha paglamrag han kamatuoran, pag-promote han hustisya, ngan pagdasig han mga namamati nga maghunahuna ngan magpahayag han ira opinyon. Ini nga programa an nagahatag hin atensyon ha mga isyu nga nagtutudlok hin mga posible nga solusyon para ha kaupayan hiton aton komunidad. Maghunahuna ngan magin kaupod ha usa nga makapulsanon ngan makahuloganon nga diskusyon. Hunahunaa Daw. Hunahunaa Daw. Okay, ngadi naman kita hiton aton mga panhunahuna yana nga gab-i, ano daw? Pagka may-ada man na karasigas. Di man unta ito, di man unta ito sound effects. Okay. Otro maupay nga gab-i ha iyo ngatanan, mga kaboses, adi kita yana. Maupay ini nga aton pag-angay hunahunaon, ano? Kon ano gud ini, ha? Well, iton aton mga paghingadayan yana, aton mga tatagan hin iwag ngada hiton aton panhunahuna. Kon ano gud ini nga tinatawag nga party list system. Di ba? Maaram gud kita hini, ha? Ada ini pirmi dinhi, kadamo ini nga mga miyembro hiton party list. Dinhi ngani ha aton, may-ada naton party list dinhi, ano, ha? Damo ini. Dinhi ha bug-os nga, dinhi ha Kongreso, kadadamo hiton ada nga party list, ha? Well, anyway, hunahunaon ta ini. Ano gud ini nga party list system dinhi ha Pilipinas? It at baga nababaroan ini nga party list system han Pilipinas, iginlarang ini ipinaagi han 1987 Philippine Constitution. Ada para mag-ano, pagyana. Di ba? Iginlarang ini agod maghatag ini hin boses o kon tingog ha mga sektor nga waray intawon boses o tingog didto ha Kongreso. Well, para liwat ini han ordinaryo unta nga Pilipino, para han marginalized, sinising nga marginalized, para ha katawhan nga pirmi napapabay-an. Pero yana, ada kay hunahunaa daw naton kon ano iton aton nakikita. May-ada kita yana 64 nga mga party list representatives dida hini nga aton ika-20 o 20th Congress. Ngan sumala han iba-iba nga reports ngan mga analysis, haros katunga hini may koneksyon la ngahaw ngada hiton mga political clans. Ngan haros ikatulo nga bahin hini may-ada nasumat o reported affiliations ngada hin mga government contracting entities. Wow! Wow, ha? Ano ba yan? Wow! Easy, easy. Okay. Okay. Masusugad, ha? Alright. Well, anyway, para klaro, ha? Klarohay la kita. Ini nga aton yana hunahuna daw nga komentaryo. Diri ini kay nag-aakusar kita hin bisan hin-o, ha? Waray ini may gin-aakusar nga nagbuhat hin illegal nga butang. Kundi, naglalatag la kita dinhi han mga pakiana. Base han datos ngan obserbasyon nga ginawas ha publiko. Ini, hunahunaa daw naton. Kon an sistema nga dapat unta magbungkag han tinatawag nga elite politics, ha pagkayana, may-ada na lugod mga persepsyon nga ginagamit gihapon ini han mga may impluwensya. Ta kay kon sugad ini, di ba ini baga nakakabaraka? Di ba ini nakaka-bother ha aton? Tikang ha representasyon ha masa, ada kay nanginginahanglan kita yana nga magpakiana kon tinuod pa ba ini nga party list nga para ha masa. Tikang ha boses nga han sektor, ada kay posible ba nga nahaluan na lugod ini han interes nga diri na sektor, kundi personal na o pampamilya na? Ay, nako. Ha? Delikado ito. Easy, easy. Hunahunaa daw, mga kuya ug ate. Kon ikaw usa nga tricycle driver o mangingisda, usa nga empleyado nga siring pa man nagkakabudlay ha adlaw-adlaw intawon, makakasiring ka ba nga an imo yana representante, an imo yana sinisiring nga party list nakaka-relate gud ha imo kamutangan? Kon an background han iba hini nga party list may-ada na impluwensya ha politika, may-ada na koneksyon ha negosyo nga nakikipagtransaksyon ngada hiton aton gobyerno, ada, diri kita hini baga siring pa, diri kita hini nagja-judge, ha? Pero natural la nga magkakaada hin mga pakiana. Ha? Magpapakiana kita kon may-ada ba posibilidad nga tinatawag nga conflict of interest. Ini ba nga sistema in nagagamit para hiton katuyoan hini? Lagad liwat ito, ano? Well, anyway, hunahunaa daw naton, mga kaboses. An ordinaryo nga Juan de la Cruz yana, an ordinaryo nga Pilipino, naatubang yana hin krisis. Mahal iton gasolina, mahal iton diesel, mahal iton LPG, petrolyo, mahal iton pagkaon, bugas, ngan iba pa. Makuri an negosyo para hiton mga tinatawag nga MSME o an micro, small, and medium enterprises. Ngan an ginlalauman unta nga may-ada hiya boses ha Kongreso ipinaagi hini nga party list system. Ha? Amo ito it iya ginlalaom. Pero kon nagkakaada hin duda nga bangin an sistema diri na ini exclusive para ha iya, ada kay ano man, diri ba ini angay naton tutukan? Anyway. Easy, easy. Adi pa, an Commission on Elections, may importante unta nga papel ha pagsiguro nga ini nga party list system, amo iton nagpupursigi gihapon han iya orihinal nga katuyoan. Ngan kita man nga katawhan, may-ada gihapon naton papel dinhi nga magpakiana, magin mapanginano, ngan magin responsable dida hini nga pagboto. Pastilan, ini gud nga pagboto, we should be responsible enough, ha? Hunahunaa daw, mga kaboses, ini nga party list system, waray ini himoa, diri ini ginhimo para magin agianan ini han may-ada mga gahom na nga daan. Kundi, para unta ini maghatag hin gahom ngadto han waray mga gahom. Kon may-ada perception nga ini in ginagamit na ha iba nga pamaagi, diri la sistema na iton apektado, kundi an pagtapod, pagsarig hiton katawhan ngada hiton demokrasya apektado. Well, ini, amo iton hunahunaa daw naton. Kay an kamatuoran, diri kinahanglan nga kahadlokan. Kinahanglan lugod ini nga panghinanuon, usisahon, ha? Ngan tinguhaon nga mahibaruan, masabtan nga para gud ini hiton kaupayan han ngatanan. Ada kay ito, mga kuya, ate, ug mga kapatid. Ini an Hunahunaa Daw. Iyo ini tingog, iyo ini pakiana. An iyo kausa, Bob Abellanosa. Yours in public service. Salamat. Hunahunaa Daw. Usa nga programa nga nagdadara hin pakapukaw hiton hunahuna ngan halarom nga komentaryo mahitungod hin mga isyu nga aada hiton aton komunidad, sosyedad, ngan politika. Hunahunaa Daw. Programa nga nagahatag hin matinud-anon nga opinyon ngan malipayon nga pag-usisa han mga importante nga butang nga aada ha aton kinabuhi. Ginpapanuyo han Hunahunaa Daw nga magin plataporma para ha paglamrag han kamatuoran, pag-promote han hustisya, ngan pagdasig han mga namamati nga maghunahuna ngan magpahayag han ira opinyon. Ini nga programa an nagahatag hin atensyon ha mga isyu nga nagtutudlok hin mga posible nga solusyon para ha kaupayan hiton aton komunidad. Maghunahuna ngan magin kaupod ha usa nga makapulsanon ngan makahuloganon nga diskusyon. Hunahunaa Daw. DZY. Huwag kang magpaboto sa mga kandidato. Huwag kang papayag na bayaran ang iyong boto. Nasa ating mga kamay ang kapakanan ng iyong pamilya at ng buong mamamayan. Pag-isipan nang maigi bago mo markahan, dahil kapag nanalo na, di na mababalik yan. Kaya wag mong ipamili ang boto mo, sundin mo lang kung sino ang napupusuan mo. Eleksyon na naman, kaya ay malamang uso na ang bayaran para makahakot lang. Siyempre ay tatanggapin ng mga botante. Marami naloloko, mga inosente. Sabay abot ng pera na nakasobre, may nakasulat na pangalan, wag ka na pumili. Di mo tatanggihan. Kailangan mo kasi mairaos sa maghapon, meron ka ng pambili. Napapansin ko lang, wag mo sanang masamain. Sa maliit na halaga ay nagpasilaw ka na rin. Kahit ang kapalit nito ang prinsipyong iniingatan. Alam mong ito'y mali, wag kang magbulag-bulagan. Nabibili ang boto, wag ka na maging isa. Labanan mo maling sistema para sa ating bansa. At huwag maniwala sa mabulaklak na salita. Ngunit kapag nakaupo na ay walang nagagawa. Huwag kang magpauto sa mga kandidato. Huwag kang papayag na bayaran ang iyong boto. Nasa ating mga kamay ang kapakanan ng iyong pamilya at ng buong mamamayan. Pag-isipan nang maigi bago mo markahan, dahil kapag nanalo na, di na mababalik yan. Kaya wag mong ipamili ang boto mo, sundin mo lang kung sino ang napupusuan mo. Sa mga tumatakbo, may nais lang akong sabihin. Sana ay totoo ang pakayang tumulong sa amin, na sa ganun ay tutulungan ka rin namin na manalo basta't malinis ang iyong mithiin. Kaya hindi mo kailangang mamili ng boto, hayaan mong ikaw piliin ng mga tao. Wag mo nang gayahin mga maling gawain, ang pera'y wag sayangin. Kung di talaga ikaw ang gusto ay balewala rin. Kaya makinig ka sa akin, ligawan ng mga tao sa tamang paraan. Wag na po kayong maloko, pakiusap, tama na yan. Dahil kahit kami mismo ay di namin alam ang aming papaniwalaan. Dahil ang mga sinasabi nyo ay walang pinagkaiba, pare-parehas lang naman. Sana po ay totoo ang inyong malasakit. Bato-bato sa langit ang tamaan, wag magalit. Magpauto sa mga kandidato, wag kang papayag na bayaran ang iyong boto. Nasa ating mga kamay ang kapakanan ng iyong pamilya at ng buong mamamayan. Pag-isipan nang maigi bago mo markahan, dahil kapag nanalo na, di na mababalik yan. Kaya wag mong ipagbili ang boto mo, sundin mo lang kung sino ang napupusuan mo. Okay. Amo ito, ha. Huwag kang magpapauto sa mga kandidato. Lalapit sa iyo, may dalang sobre, silupin, grocery. Una-una, Budoy ka la. Ikaw la ngahaw it magbabayad hito. Kon mapili na hira kay mamamawi ito an ira gingasto. Maganansya pa ngani. Ay, may-ada ta mga balaod dito nga vote buying, pero ambot ano nga di man gud ito baga siring pa napupugad. Kay kita la ngahaw mismo actually it may sayop hito, ha? Di ngani kita baga siring pa magmata. Ada kay baga waray ta ini katungod magreklamo. Kon aada la gihapon ito nga mga korupsyon, ha? Eh, natural. Ha? Saan naman yan maghahanap? Baga, it sweldo ito, di masadang. Ha? Kumbaga tutuusin, pira la ba it sweldo? Ha? Tapos, ani magasto hin pira ka gatos ka milyon ka pesos, ha? Para hin usa la nga lugar, tapos iton sweldo, pira la. Kaya pa daw, siring ta, for example, example naman la, mayor, pira it sweldo it mayor, siring ta pa nga 200 mil kada bulan. Una-una, naiban pa iton mga buhis, ha? Ano, siring ta nga 200 mil, pira man la it iya kikitaon hito, usa ka tuig, times 10, that's, kumbaga ha 200 mil, 2 million, ano, 2,400,000, something. Tapos kon ha unom ka, o ha tulo ka tuig, makita la hiya hin ngatanan, ha? 6 million plus. Tapos magasto hiya hin 200 milyones, 100 milyones para it pangkandidato one time. Ito nga iya kita, ano, di hiya nakaon, di hiya nakuan. Ito daw, simple mathematics. Sanglit, ay, ewan ko ba. Anyway, bahala na kamo, ha? Iyo na ito mga pagburutan. Ada na la sa iyo. Bueno, mga kaboses, dinhi ta la anay tapuson an aton pagkaurusay hini nga aton programa, Kaboses Leyte, Kaboses han Katawhan. Salamat han iyo mga pagduyog ha akon, an aton mga suki dinhi ha siyudad han Tacloban. Ay, an aton bug-os nga probinsya han Leyte. Maupay nga gab-i. Uy, maupay nga gab-i ngay-an ngada han aton gobernador han Leyte. Hi Governor, Leyte Governor Carlos Jericho Icon Petilla. Maupay nga gab-i ha imo dida, sir. Ngan han aton mga kasangkayan dida ha Kapitolyo. Pati na gihapon didi ha City Government of Tacloban. Maupay nga gab-i gihapon han aton mga kasangkayan dida, ha? Han aton mayor dida nga gwapo, Mayor Alfred Romualdez. Yan, ha? Ag dida hiton aton mga bungto dinhi ha Primero Distrito han Leyte, maupay nga gab-i ha iyo didto ha Ormoc, ha? Maupay, mayong gab-i kaninyo diha. An aton mayor dida nga mahusay gihapon, Mayor Lucy, ha? Didi naman ha Baybay, an at gwapo nga mayor, Baybay City, hi Mayor Kari Boying. Ay, maupay nga, mayong gab-i kanimo diha, boss. Okay. Ang iyo kuya, Bob Abellanosa, yours in public service. Amo ito nasiring. Ada kay I'll be leaving you by saying, stay safe, stay healthy, and God bless us all. Bye-bye you.